Değerli seyirciler, şu anda Doğru Adam Erdem olarak bu ekrana Türkiye'de görülmemiş, gerçekten herkesin ihtiyaç duyacağı müthiş bir şok bir kampanya ile geldim. Bakın, beni bugün bu ekranda ilk kez görüyorsunuz. Bu kampanya her an bitebilir. Şimdi sizlerden rica ediyorum. Hani kulağınızı dört açın dinleyin derler ya sevgili seyirciler. Bugün bu ekranda Doğru Adam Erdem olarak müthiş bir fırsat kampanyasıyla karşınıza geldim. Şimdi insanlarımızda, bakın sizlerden rica ediyorum. Lütfen can kulağıyla dinleyin. Bize inanın ve güvenin. Zaten Doğru Adam olarak sizlerle buluşturduğum her ürün kalitelidir ve sizlerin beğenisine sunduğumuz ürünler sizlerden hep teşekkür almıştır. Bugün ülkemizde çocuğundan yaşlısına kadar, bayanından erkeğine kadar bir problem var. Hatta hastaneler o insanların gitmesiyle, o ameliyatların yapılmasıyla zaten çok gündemde. Nedir o? Uyku apnesi. Bugün hastanelerde değerli seyirciler birçok insan, erkek veya bayan fark etmez, uyku apnesi ameliyatı için sıra bekliyorlar. Özel hastanelere gidenler var. 4-5 bin TL paralar ödüyorlar ve inanın ki o ameliyatlardan sonra, o ödenen paralardan sonra bile o uyku apnesi problemi tekrar geri nüksediyor. Bunu hepimiz biliyoruz. İstediğiniz kişiye sorabilirsiniz, araştırabilirsiniz. Bakın, bugün ülkemizde büyük bir keşif var. Herkesin can kulağıyla dinleyip mutlaka sipariş verip alması gereken müthiş bir ürün var. Artık değerli seyirciler, bakın o eskiden burun aparatları falan vardı böyle, hani küçük kancılar, belki bilirsiniz. Onlardan değil, ağza takılan horlamayı tamamen tarihe karıştıracak ve 4-5 bin TL ameliyat paraları ödeyerek ameliyat olduktan sonra bile geri nükseden uyku apnesi rahatsızlığının tedavisine kalıcı olarak gerçekten yardımcı olacak horlama önleyici ağızlıkla geldim sevgili seyirciler. Evet, lütfen can kulağınızı açıp çok dikkatlice beni dinleyin ve ekranın altında yazan telefon numarasını sipariş verdiğinizde, bakın bugün şurada ürün var, hemen göstermek istiyorum. Bakın, kutumuz bu ve içinden bir ağız aparatı çıkıyor. Değerli seyirciler, bugün menopoza giren bayanlarda, kilolu erkeklerde, yaşlılarda, şişmanlarda horlama problemi vardır. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama yapılan araştırmalar göstermiştir ki sadece şişmanlarda, menopoza girmiş bayanlarda veya alkol ve sigara kullananların dışında da genç bayanlarda, hatta çocuklarda bile horlama ve uyku apnesi problemi görülmeye başladı. Bu çok ciddi bir rahatsızlık sevgili seyirciler. Türkiye genelinde, bakın Türkiye genelinde bayanların %2'sinde, erkeklerin ise %4'ünde horlama ve uyku apnesi problemi var. Bu yadsınamaz bir gerçek. Bugün diş doktorları, değerli seyirciler, bakın bu elimde görmüş olduğunuz aparatın benzerlerini 2000-2500 TL gibi rakamlara insanlara hazırlıyorlar. Biz size, bakın çok önemli, gerçekten çok ciddi, çok faydalı ve şok bir kampanya ile geldiğimiz bu üründe çocuğundan gencine herkesin kullanabileceği bu ağız aparatını o fiyatlara tabii ki değil. Bakın ekranın altında yazıyor. Baktığınızda görüyorsunuz, sağ alt köşede bir rakam var. Biz bir alana bir bedava kampanyasıyla geldik. Hani o 4-5 bin TL'ye ameliyat oluyorsunuz, o sonradan rahatsızlık geri nüksediyor ya. Siz ameliyata falan hiç gerek kalmadan antihor ağız aparatını ağzınıza takıyorsunuz. Alt çeneyi 2 santim öne ve aşağı kaydıracak bir pozisyon vererek geceleri uyuduğunuzda horlama sorununu ortadan kaldırıyor sevgili seyirciler. Ayrıca uyku apnesi tedavisine de yardımcı oluyor. 4-5 bin TL verip ameliyat olmanıza da gerek yok. Diş doktorlarına gidip 2000-2500 TL gibi rakamlara böyle diş ağız protezi yaptırmanıza da gerek yok. Bize onlar çok kızıyorlar. Biz bunun farkındayız. Şu anda seyrediyorlarsa hepsi kudurmuş vaziyetteler. Ama eğer Doğru Adam Erdem bir kampanya yapacaksa, ben Doğru Adam olarak her şeyin doğrusuyla bugüne kadar hep ekranlarda sizlerle buluştum. Bundan sonra da buluşmaya devam edeceğim. Bakın, bu ağız aparatını ağzınıza takıyorsunuz ve sevgili seyirciler, biraz önce söylediğim gibi alt çeneyi 2 santim öne ve aşağı
kaydıracak bir pozisyon vererek geceleri uyuduğunuzda horlamayı tamamen tarihe karıştırıyor ve uyku apnesi tedavisine de yardımcı oluyor. Bugün horlama dediğinizde, bakın onu da size söyleyelim. Şimdi merak ediyorsunuzdur. Horlama sesi acaba neden çıkar insanlarda? Uyku sırasında solunum yolunun etrafındaki kasların gevşemesiyle hava yolunun dar bölgesindeki karşılıklı duvarlardaki mukozanın titreşimle çarpışması horlama sesini çıkartır sevgili seyirciler. Bu bilgiyi de sizlere aktarmak istiyorum. Ayrıca uyku sırasında 20 dakikalık süre içerisinde 20 saniyeden fazla sürecek ve %20 ve %20'nin altına düşen o solunum durması uyku apnesini oluşturur sevgili seyirciler. Bakın insanlar uyurken geceleri yaklaşık 10 saniye, bakın 10 saniye ve üzeri tamamen nefes alması durur. Yani bildiğiniz nefes almaz. Ne burundan ne ağızdan. Nefesin durmasıyla vücuttaki, bakın kandaki karbondioksit miktarı artarken oksijen miktarı ise azalır sevgili seyirciler. Bu da demek oluyor ki eğer siz horlamanın önüne geçmezseniz, buna tedavi olmanızda yardımcı olacak ürünler kullanmazsanız inanın ki sonu ölümle bitebilecek çok ciddi, çok büyük rahatsızlıkları da peşinden sürükler sevgili seyirciler. Bakın az önce de söyledim, tekrar ediyorum. Uyku sırasında normal hava salınımının 20 saniye süreyle %20'nin altına, %20 ve altına düşmesi uyku apnesini oluşturur sevgili seyirciler. Bakın bunlar önemli gerçekler. Yani siz uyuyorsunuz, siz bilmeden aslında gidip geliyorsunuz. Düşünsenize 10 saniye, 15 saniye uykunuzda hiç nefes almadığınızı, ne burundan ne ağızdan. İşte o horlama oluyor. Önüne geçmezseniz uyku apnesi oluyor. Siz biliyor musunuz horladığınızı? Belki evdeki eşiniz, yanınızda yatakta yatan eşiniz veya evdeki yakınlarınız size söylüyor. Sen diyor gece horluyorsun diyor. Size diyorsunuz ki ne horlaması ya, ben horlamam diyorsunuz. Gülüyorsunuz hatta, çünkü siz farkında değilsiniz. Eğer yakınlarınız size söylemese horladığınızın farkında değilsiniz sevgili seyirciler. Bugün çocuklar bile, ufak çocuklarda bile görülen bir rahatsızlık. Maalesef, ama mutlaka önüne geçmemiz gerekiyor. Mutlaka çözmemiz gerekiyor. Bakın uyku apnesi olan insanların bacaklarında şişkinlik, romatizma olur. Midelerinde yanma olur. Göğüs baskısı olur. Geceleri sık sık idrara kalkarlar. Ve aşırı terlerler. Bakın bunlar uyku apnesinin belirtileridir sevgili seyirciler. Mutlaka önüne geçmemiz gerekiyor. Bugün Doğru Adam Erdem olarak bu ekranda gerçekten çok doğru, çok düzgün ve bakın altını fosforlu kalemle çiziyorum. Çok dürüst bir ürün için bugün bu ekrana çıktım. Ekranın aşağısında yazan telefon numarasını arayan bugün herkese şu anda sadece ve sadece bu ekrana özel geldim. Başka hiçbir yerde bu ürünü göremezsiniz. Bakın Doğru Adam Erdem'i anlatımıyla seyrettiğiniz bu ürün sadece benim tanıttığım bu ekranda ve bu tanıtımlarla alabilirsiniz. Başka yerde asla bulamazsınız. Görseniz de taklididir. Taklitlerinden kaçının diyorum sevgili seyirciler. Bir alana, bir bedava kampanyasıyla Türkiye'nin her yerine 69 TL artı kargo bedeliyle evinize kadar, kapınıza kadar teslim edeceğiz. Bugün Diyarbakır'dan da arasanız, Ankara'dan da arasanız, Adana'dan da arasanız, Edirne'den de, nereden ararsanız arayın, hiç fark etmez. Bir telefonla evinize kadar geliyoruz. Ne hastanelerde sıra bekliyorsunuz, ne özel hastanelere o binlerce TL'nizi kaptırıyorsunuz. Şu aparatı değerli seyirciler ağzınıza taktığınız an itibariyle sadece ve sadece geceleri yatarken kullanıyorsunuz ve kısa süre içerisinde yakınlarınıza soruyorsunuz. Hani ben artık horluyordum, var mı bende horlama? Size diyor ki artık sen horlamıyorsun. Ve horlamadığınız zaman hani o horlamadan uyuduğunuz düzgün uyku apnesi veya horlama sorunu olan bir kişinin sizin uyuduğunuz 4 saatlik uyku onun 15 saatlik uykusuna bedel sevgili seyirciler. Şimdi bakın ben burada her şeyi konuşuyorum. Ben bildiğim bir konu hakkında tanıdığım ürünle ilgili gelir ekranda sizlerle buluşurum. Benim böyle bir özelliğim var. Ekranın altında telefon numarası yazıyor. Bakın ben tekrar ediyorum. 0216 740 06 00. Tekrar ediyorum. 0216 240 06 00. Ekranın altında 0216 740 06 00. Bakın bu ekranın altında yazan telefon numarası. Bu numarayı arayan bugün şanslı seyircilerimiz şurada görmüş olduğunuz 69 TL'ye bir alana bir bedava kampanyasıyla göndereceğimiz anti-hor ağız aparatına sahip olacaklar ve artık horlama tarihe karıştığı gibi
o binlerce TL ödeyip çözüm bulamadığınız uyku apnesi tedavisine de yardımcı olacak. Bakın belki doktorlar bize kızıyor olabilirler. Elbette hastaneler ve doktorlar çok önemli. Allah başımızdan onları eksik etmesin. Ama hani bugün o devlet hastanelerinde biliyorsunuz sıralar, izdihamlar, hani orada çok olduğu için her şey sıkıntılar, problemler olabiliyor. Bir de biliyorsunuz o 4-5 bin TL verip ameliyat olduğunuzda dili kesiyorlar sevgili seyirciler. Küçük dili törpülüyorlar, büyük dili törpülüyorlar. Hem aylarca yemek yemiyorsunuz. Ameliyat yarası, izi, sıkıntısı yani çekilecek gibi değil sevgili seyirciler. Ve sonrasında o kadar paralar verip ameliyat olduktan sonra 4-5 ay 6 ay geçince yine gibi bu sıkıntı geri yükseliyor. Bakın ben bunu bildiğim için sizlerle paylaşıyorum. Sonrasında diyorsunuz ki bu kadar ameliyat oldum, kendimi kestirdim, biçtirdim, paralar verdim ama ben sağlığıma kavuşamadıktan sonra bütün bu eziyete ne gerek var? Ne gerek var sevgili seyirciler? İşte size horlamayı tarihe karıştıracak anti-hor ağız aparatı. Bir alana biz bakın büyük bir kampanya yaptık. Bir alana bir bedava kampanyasıyla 69 TL artı kargo bedeline Türkiye'nin her yerine bu kutusuyla göndereceğiz ve kutunun şöyle çevirdiğiniz zaman arkasında nasıl kullanacağınız her türlü bilgi yazıyor. Bakın bu çok önemli. Yani ben burada ekranda anlattığımda siz belki unutabilirsiniz bazı şeyleri. Çünkü bu ağız aparatını ağzınıza takıyorsunuz. Eğer çünkü Türkiye'deki herkesin yani her insana uygun olarak geliyor ama ola ki bir sıkıntı olursa 70 derece sıcak suyun içine bakın 70 derece sıcak suyun içine daldırıyorsunuz. Yaklaşık 3-4 saniye bekledikten sonra ağzınıza taktığınızda alt ve üst dişlerinizle bastırdığınızda o sizin otomatikman çok rahat ağzınıza olacak şekilde kalıp alıyor. Sonra ağzınızdan çıkarıp bu aparatı soğuk suyun altında durulayınca o sertleşiyor ve kullanıma hazır hale geliyor. Eğer şayet sizin ağzınızda dişlerinize tam oturmadığını hissederseniz bunu yapıyorsunuz ki bu bilgi de zaten burada yazıyor. Sevgili seyirciler bakın horlama problemi olan, uyku apnesi problemi olan kadınından erkeğine birçok insan var. Swap dediğimiz bir cihaz taşırlar yanlarında. Ha böyle bir cihazdır swap. Her gittiğiniz yere mübarek bu swap dediğimiz cihazı taşıyamazsınız. Büyük bir cihazdır. Otele gidiyorsunuz, tatile gidiyorsunuz. Sıkıntı. Alın bunu atın cebinize. Otelde, misafirlikte her yerde bu aparatı kullanarak horlamayı tarihe karıştıracağınız gibi uyku apnesi tedavisine de yardımcı olacağından dolayı mucize bir ürün. Ama şok fırsat kampanyamızın sonuna gelmişiz efendim. Doğru Adam Erdem olarak hepinize şimdiden geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Bu ekrandan ayrılmayın ve alt banttaki telefon numarasını hiç vakit kaybetmeden arayın ve siparişinizi verin. Görüşmek üzere, hoşça kalın efendim.